Imes Paodam yang tabiri basingbu ahan maktada Binita na taram na usabolo na kurumzari. Hojik Paodam masigi maroyo pau pizari. One day state level legal awareness program on the implementation of the provisions of the Manipur Lok Ayukta Act 2014. Law Minister L. Kumar na athoy mitung oina pangthokre. Soyaima Higher Secondary School gi nauna saba girls hostel amadi classroom sangakre. Loinana Unapal Baptist Church Linkhakiba Sahi Sam Tarani Thoi Surakpagi Palan Thoram Pangthokre. Mapungayo Paulo Birasi. The Manipur State Legal Services Authority Masal Sana, the Lok Ayukta Manipur ga Puna Sinudangasi, High Court of Manipur gi Auditorium da one day state level legal awareness program on the implementation of the provisions of the Manipur Lok Ayukta Act 2014 Pangthokre. Tharamaduda L. Kumar Singh Minister Law na athoy mitung Justice Tinanda Kumar Singh Chairman Law Ayukta Manipur na Tharamapu amadi akhana mitung sing oina Justice K.S. Nobin Singh Judge High Court of Manipur Justice B.D. Agrawal Member Law Ayukta Manipur amasung Amai Singh Luikam I.S. Retired Member Law Ayukta Manipur na daista phangki Masalsa gi Member Secretary Nit Golmai Gaiful Siluna Welcome address Piraba Tungda Thorongi athoy mitung L. Kumar Minister Law na Maira Sukhatana Thoram Haudoki Thorongi makasa tharakpada Dais ki members na Manipur Law Ayukta gi matangda miyamda awareness pinabagi matangda iba brochure ama phongki ngasigi Thorongi makha tarakpada C.S. Momon Singh Panel Advocate Masalsa and Lecturer LMS Law College Imphal na Prevention of Corruption Act 1988 in context of Manipur gi matangda amadi Dr. N. Pramod Associate Professor LMS Law College Imphal na analytical view on the provisions of the Manipur Lok Ayukta Act 2014 gi matangda sugaiba warol se pathoki Thoram mapugi warol da Mr. Justice Tinanda Kumar Singh Chairman Lok Ayukta Manipur na Manipur da Lok Ayukta linkhatkiba Lok Ayukta na miyam da pigdaba kanabasing amadi miyam na corruption ga mari lenaba thabasing da Lok Ayukta Manipur da matau karam na wakatje pigadage haibagi matangda sugaiba warol sing phongdoladuna miyam na corruption gi mari lenaba thabasing da thijin humjin tawduna mara leiba mi dandi pinabagi matangda Lok Ayukta Manipur da wakatje pibada hesitate tawbagi mong ama uribasi tawbidana basu appeal tawraduna mediana Miyamda Lok Ayukta gi matangda awareness pibada achoba thaudang lauhaningbagi wafamsu phongdoki ngasigi tharongi loislakpada Lok Ayukta Manipur gi matangda miyamga interaction program amasu pangthokki Citizenship Amendment Act CAA na hana India da leramba Muslim singda sokadaba leite haina namdulung kabui khulgi sahi humpu surakpagi golden jubilee gi tharamda Chief Minister Nongthombam Biren na phongdokre Chief Minister makata na haiki Citizenship Amendment Act CAA na hairibadi Islamic countries sing haibadi Pakistan, Afghanistan, Bangladesh kumbada minority oina leiriba Hindu singda religious prosecute toroklaba namthabiraba tanthokpiraba sing adu lakpada India da sangjafam PC haibani hana India da laikhraba Muslim sing tannaba wafam yaude adubu miyoi kharana arama paw sandotuna Muslim sing na lana ubani Manipur gi oinadi lamdam asigi elomi sing kanjanabagi dama clause hapiu haibadagi ILP pass tawkibani masigi matangda cabinet decision lawduna center da thakibani ahanbada aikhoidi ILP asi center na yarakadaba mandabadagi Manipur People's Bill asi semlaga tharubani adubu center na Manipur amasong awang nongpa sing khanbibadagi center da thorang asi lokot pirakpani aduna hojikti aikhogi yelomi sing mangkigadra haina kinaramba adu safare aduna aihaksu Manipuri ama oina Manipur kaheningde lamdamasi kannabagi dama lamdamasa leiriba mipum khudimona kathokpa amaga loina mathau tauba mathau tai CM na makhata na haiki aikhoi masal gi marakta ngakpiba kauthokminaba sangi
Hojik lamdam asi yamna chawkhatle lamdam asta layeng bangal mandabasing yum lejdabasing gas leitabasing punamak PM gi makhada lengak asna scheme kya paikhatuna punamak miyam gi ningba thunghale miyam gi awaba ko ale hojik su mafam kya da yum sengatpa sagatpa kya yauri lemna ana layeng sathari mimana draba kya tha amada lupa lising ama sangwa phangali lengak asna khungangi arapa singi manung hanjima mafam singa sangduna go to village scheme gi makhada layeng bangam jadabasing yenghan biba gas phangdabasing phanganba mai thandaba imung sing mai thanbagi thabak satharakli matang kaya gi mamangdagi sothatuna laklaba sing gi mafam singda cabinet mi phamduna chakhot thorangi thabak sing paikhat khre asuna chapa matamda manipur kuidana masak naibe ste ama soidana oirakani aduna thak ase yohansi hairabadi mina haijin batabiganu miwa ngangba lepiyu Delhi Kolkata gumbadadi masa gi thabak chatnaba laknabada miwa ngangba sangnade adubu aikhogi manipuradi amaga masida punsinaduna miwa ngangnagadabagi ngaiduna lei aduna manipurda irang hengatli mi singsi ai asoibadi su ude mi gi asoibada yengduna lei masi toksi phongdoki ngasigi diamond jubilee tharamasida kabuinat ki phijol setuna Chief Minister na Diamond Jubilee gi ningsing yumbi gi maikhum hangdoki Tharamasida MLA O Henry amadi Samuel Yandai su saruk yaki boloyana ina Manipur Lok Sabha gi MP Dr. RK Ranjan su saruk yaki Thoranga marilena nat kyoiba jagoi sai kya su utki North Eastern Council NEC Silongi Senthang Makhada DRDA Thobal na responsible department oiduna Hoki basahi lising tara tereki mas thadagi lupa crore aniga la kuntra marirom sanga sarakiba Jayama Higher Secondary School Thawalgi Girls Hostel amadi Manipulenga ki education SK Senthang Makhada lupa lak maripu changa saba classroom tara yauba loyana Hairok Part 3 da leiba Ngarauthel Upper Primary School gi nauna saba loiraba school sangla ngasi Education Minister Thokchom Radhyashyamna hongnabi matungina sangaduna school authority da khusinakre Ngasigi Sangabagi Tharamaduda DC Thobal N Bandana ZEO Thobal A Anil Kumar ADM Thobal L Radhakanta Adaksha Thobal Hasna Begum Upadaksha Nungsi Singh Amadi Hairok Part 3 gi Pradhan N Tangba Singh su saruk yaki Double story oba kitchen room reading room yauraba Soyama Higher Secondary School gi nupi macha gi hostel adubu sangaraduna Minister na hai aikhoigi samas asida ngasi su nupi macha singbu hanthana yengbibagi mami ase uri ngasigi BJP na lusing balenga asna mipum khudingda chap manaba miyang thamduna paikapaya ba thabak thorong kaya paikhatli ngasi nupi masa singti oiba hostel ama sangari ba su nupi masa sing manaba thong amada purakna ba khongthang amani mana makhata na hai education yauduna lamda ama sakhopaya roi maramasna angang singbu mahi masing mapung phana tamhansi oja sing amadi guardian singna angang sing mapukning hanthanba amadi wakhal wahan baya ba thabak sing tobiroi dabani Thajaba mukmang kraba miyoy singna mai pakpa wai maramasna oja oiriba singna mahiroi singbu nungshina loina biyu haina apel tauki कोई सरकार अनोखा सरकार लाई बा अभी मयाम सुज्ञान ताना करेगी सबके साथ सबका विकास सब माना बा कोई नुपी वगैरह नुपा वगैरह लाई तब वगैरह ना खुन वगैरह लायरा वगैरह असो वगैरह पिक वगैरह लोई न मक करी करी धर्म सत्केरा धर्म माना रोएरा कम्युनिटी माना रोएरा सब माना साफल अनबा इक्वेलिटी सब माना अनबा अदुगी डिस्क्रिमिनेशन लेंदव की थापी हैं कोई सरुक अमोइना नुपी मचा सिंह एजुकेट तो वाई से कोई समाज साफल अंगेरदी अयाम मतलब नुपी मचा सिंह फन में सिद्धका ताये Numi humni jathagdaba ahanba tangkhul singgi Native Flavors Food and Culture and Festival Nongpok Sangjambamgi Langai International Complex ta pangthokre Rajya Tourism Department Langai International khusamaduna pangthokpa festival asigi nini chanba numita Langai International gi Chairman Arun Kumar na maroiba festival asigi tangkhul singgi food and culture promote tawbo oina amadi Manipur gi apunbagi saktam sagatnaba amasung chakhotpa lamda ama oina pandamda festival asi sinbani makhatana ato jati singisu festival pangthokani haiki Thoranga Marilena atoi mitong ekiba Forest and Environment Minister T.S. Kumar na hai Manipur chakhopada Manipur gi mafa amakhatang chakholaga chakhopalamdam oigadaba natte Rajya sing afam khudimal jati khudimal chakhopalamdam oinaba honaminasi hayaduna Langai gi jaga ecosystem kanjab tongnaba lupa lakh tara piragani haina lauthokhi 2-month certificate course in adventure sports ki
graduation ceremony ngasi Department of Physical Education and Sports Science Manipur University Kansipura pangthokre asigumba certificate course ama advanced sports ki matang da pangthokpasi Eastern India da Department of Physical Education and Sports Science Manipur University Kansipuna ahan bani amasung India dana ahumsubani sahi asigi October 22 dagi December 18 phawba thakiba course asida Arunachal Pradesh amasung Nagaland dagi yauna mahiroi humpu saruk yaki course asigi maroi baskopti hagulakliba nahasingbu advanced sports trainer adventure instructor adventure park administrator tour guide adventure tour organizer tour operator disaster management rescuer sing oinaba pangthokpani hairi ngasigi tharamaduda administrator vice chancellor MU professor CS Asawant Singh Dean School of Humanities MU Professor M Ranjit President of Manipur University Teachers Association MU Bijoy Kaksing Tabam President Manipur Mountaineering and Trekking Association Professor S Dorendrajit Singh Director IQAC MU Professor S Imoba Vice President Manipur University Teachers Association na mathang sina athoiba mithung thoroma pu amasung akhana mithung sing oiki success. I hope in next time they will do better. And whatever you have seen, the students who have seen it, whatever you have seen it, done it, try to write it somewhere. You must not leave it. Write somewhere, document it. We did this, we did this, we did that. That way you help developing a full history of what you have done in your life. Unapal Baptist Church Linkakibagi Sana Pudongba Golden Jubilee Celebration amasung Unapal Village Lairakpa sahi chamtaran itoi churakpagi palan thorong ngasi village aduda pangthokre ngasi gi thorongi theme na All Glory to God Forever and Ever haibasini ngasi gi thoramadugi chief guest DK Korungthang MLA Tengnopal AC guest owner CS Nightingale Imol manager SBI amasung CS Ruitosma Pacho chief of Kudeng Thabina Oiki, Loyana ADC member TS Joy Langkang, Komla Thabina Tharomapu Oiki, Unapal Baptist Saski Sana Pudong Bagi Tharangi Oina Riverel, CS Jaffa Imol Bishop BEC na Wanganki, Monolith Anibil na Reverend Semi Serto Imol, Executive Secretary ABN na Pangtoki Aduga, Unapal Bileski Sahi Sam Train Toy Surak Pagina MLA Korungthang na Lokhatki, Nat Yoiba Jagoi Shekea Utki. Loinana Sobenar Masu Pongki Human Rights Commission Manipugi Advocate Khaide Manina Haikre Human Rights Kongau Naba Tingnaba Police Ki Asoba Thaudang Kanaguma Singa Demand Toba Ban Blockade Toba Aina Yade Wafamasi Manipur Alliance for Civil Rights Kolkata da Laiba San Lapsile and U Madi Manipur Police Department Kusamadangasi Hotel Classic Royal Hall da Pangthokpa Kanai Nabagi Program on Human Trafficking for Police Official and Others Stakeholder Haiba Hiramgi Kanani Nabagi Tharongi Chief Guest ki warolda manina phongdokibani mahakna makha taraduna human trafficking haibasi crime ni mina mibu lalonba miyoibana miyoibabu faraga phosnaba nupi singda hairiba illegal proceeding trafficking tohonba sibu human trafficking haina khangnei asigumba sing asi thingnaba women's for committee semna honari masida social worker NGO sing amadi police ki mathau chauna lei Masida police ngata intopagi mahutta NGO singi nakal work tawminaduna thingnaba honaba yai tawriba sing adu mafam matam chana chairak pinaba tharong lakhokadabani tharamaduda Manipur Alliance for Civil Rights convener Mutu Ahanthem Manipur Police ki IG John 1 Clay Khongsai Sanla Kolkata ki secretary Tamiti Bhumika na president amadi guest honor ona saruk yaki hairi Pradhan Mantri Kausal Vikas Yojana PMKVY gi makhada pangthokpa computer tailoring makeup artist ki skill development training program sing yaubagi kanaba singi matangda nongmagi oiba awareness program amang asi Sora Community Hall da pangthokre Chai Classic Management Center SCMC Sora amasung Namaste Special Project Training Center NSPTC Sandel na sinuna pangthokiba Tharamaduda Kaksing Jila Parishad ki Upadhyaksha MD Nazimuddin NSPTC Sandel ki Chief Functionary W Rajiv Luwang SCMC Sora ki Managing Director MD Adil Sahid NSPTC Sandel ki Project Manager S Susil Kumar na Thoroma Pusing Oiki Manipurda Malengyoiba culture gi awonba makkan lakna macha masu singi mapok numit tharamda cake kaktuna isai nongmai tawduna pangthoknaba kaya adudagi khara na thairaga malengge ai ngasa khalngak pada
खरदंग ओइरबसु कनबा ngamgani haibagi pandamda ngasi Thobal district ki Yaripo ke kru mathak lekai da leiba Kennedy Sakpram masagi sahi nipum doi mapung pharakpa amasung mahaki masanupa tonba Sakpram Tomthen Maitegi masagi sahi Mari mapung pharakpagi mapok numita yumgi ingkholda ningsing haipal hainau chara taret thakre Imphal More Highway Welfare Committee na Christmas kumaina lakpada Imphal More lambi asigi nakyeta khunda duna leiriba khulsingi sarsingda koina satuna yaifa mangol piba loyana sini khudol taungkhre ngasi yaifa paujal piba amadi khudol pibagi thoramadu Imphal More Highway Welfare Committee asigi advisor ramba IS Wazang dagi leikidraba holkhokai haukipki yumda asamba thauni thora amagloyana committee asigi president El Subasna lamthaki Yaifa Mangol Piba Amadi Sini Kudol Piba ki Thoramaduga Marilena Imphal More Highway Welfare Committee ki President El Subasna Phongdorakpada Imphal More Highway Welfare Committee asi haukiba sahi lising interetta lambi asigi nagyata khundariba tongan tonganba purup singi miyoi singna punduna lambi asida tatogasin tawriba singi yaifana bagidamakta semkiba committee amani committee asna ekhoi masal gi marakta hena nungsi janaba puraknabagi wakhalonda yaifa paujal piba amadi Kudol Pibagi Thoramasi Pangthokpani Haiki Autonomous District Council Chandel gi miyang makhada More Pastor Fellowship amadi More Small Town Committee na sinuna ngarang Joy to the World The Lord is Come haiba theme da Advent Christmas ki thara ama More Police Station gi mamangda pangthokre Thoramasi sinaiba haukip member Autonomous District Council Chandel na maruina asoba thaudang loduna pangthokiba tharamaduda sinaiba haukip member Autonomous District Council Chandel Sumitsu CO 43 AR More Amit ASP Operation Atai Officer Sing More gi tongan tongamba community lusing basing Pastor Sing amadi More gi praja kaya yauna pangthokpa thoramaduda Jesus Christ da saithaba isai kaya amasu tongan tongamba church ki miyoi singna sakhi amadi punna jagoi saminaki Bye bye amadi New Year gi matamda More town manungda pamdaba thodol sing thoktanaba kupna khananabagi mifa amangasi More Police Sina More Police IB da pangthokre mifamaduda sinaiba hauke member Autonomous District Council Chandel Amit ASP Operation Megabarna SDPO Dilip Kumar OC More Police amadi More gi tongan tongamba organization gi lusing basing maira paibi ima sing yauki mifamaduda bye bye amadi New Year matamda pamdaba thodol sing thoktanaba police AR amadi tongan tongamba organization sing lusing basing yauna punna numidangi matamda town manungda Patrolling chatpa amadi punna duty tominaba singba kaya kupna khanaki amadi police na Moreda handagi yuyonba thingbai khongjangsu kankhatlagani haikre Forest Department amadi District Administration gi apunba kangbuna Aimol khulgi chingsang parengda aina yadamongda 55 acre da tharamba poppy pambi singa thatna mangankre hairiba pambi singa sana sarana opium 550 kg rom puthopa ngamgani amadi hairiba sigi mamalasi sarana lupa crore ahum lakh marpong manga oigani hairiba sigi matangda Technopol PS ta case ama register tawre hairi Kaksing Ningthau Lekaida aina yadaba drugs sing paisinuna thamle haiba 39 AR na pirakpa thoidokpa paw amadagi Kaksing District Commando amasung 39 Assam Rifles ki team na punna Kaksing Ningthau Lekaida leiba Thoksomongbi Yengkhom Sarmila Mapuroiba Tias Deepak yumda sangsinduna thiba humbagi thaba sathabada codeine phosphate amasung chlorpheniramine phangkibagaloyana Sarmila Pharamatungda NDNPS ki makhada Kaksing Police na case ama lakhotki makhata na thije humjinbagi thaba sathabada aina thingkraba polam sing adugi supplier Hobby Jam Syam Maitai son of Ice Tomba Thanga Chingkha Lekai amasung Kangbam Syam Kumar Apokpa case Syamo Kawa Maibam Lekai da leibasu case asiga mari lena phagatle Makhata na thije humjina wahang paung sathabada Thokso Mongbi Y Sarmila Devi aina thingkraba KYKL gi overground gi active member oiramle mahakaloyana miyamdagi namduna sel khaiduna lalolo asigi Myanmar da leiba miyoi singda sinabada yauba Kaksing Ningthau Lekai LIC pareng mamangdagi N Bimol Singgi loinabi Naurem Rina ngasi masagi mayumdagi phare UAPA gi makhada Kaksing Police PS na case amasu register tawkre hairi Thasigi hokiba tang 13 leba pupu numita Sri Moirangthem Rajan Kumar Singh Kaksing Wairi Kamala parengda leibana ikhang khangaudana leikidabada Youth Union Club YUC Kaksing Wairi na
Thamoi sokna awaba phongdokpaga loyana imung manunggi awabadasu saruk yajari haina Youth Union Club ki charol amana hairi. Uttar Pradesh ki Chief Minister Yogi Adityanath na miyamda apel toroduna haikibada tonga sandokpada thajabiganu khongjang singdagi lathokna ingna singna leibiyu adumoinama Citizenship MMA Act 2019 ke mayokta changsileba khongjang na maram oreduna school college sing thonglona ki State DGP office sing na haikibada thoningdeba thodawa thok thondanaba police na patrolling chatna section na mikup na singna yengseli district kunda internet service suspend tokre miyambu lana lamjing libasing dasu akanba warning pikre hairi amaromda Delhi da CAA gi mayokta strike tokraba singi matung Delhi Metro Network Service amu hokre station punamaki sangpa amasong thokpang gas sing hangdokre Metro Service mahusa gumna hokre marak asda Delhi Police na Delhi Gate ta protest taramba miyoi nipu phagat kre hairi India China boundary ki matangda kunithoirak suba meeting asi New Delhi da pangthokli National Security Advisor Ajit Doval na Indian delegation lusingli aduga Chinese delegation na Foreign Minister Wang Yi na lusingli Prime Minister Narendra Modi amasung Chinese President Xi Jinping na October da Mamallapuram da unakrabi matungda pangthokpa lebak anigi special representative ki oinadi ahanba meeting ni Hoserebada Maroyapa Mukana Pijari. One day state level legal awareness program on the implementation of the provisions of the Manipur Lok Ayukta Act 2014. Law Minister L. Jayantakumana Athoy Mitung Oigna Pangthokre. Soyaima Higher Secondary School ki Nauna Saba Girls Hostel Amadi Classroom Sangakre. Loinana Unapal Baptist Church Linkhakiba Sahi Sam Tarani Thoi Surakpagi Palan Thoram Pangthokre. Ngasigi di Paodam pijaba matang solution jare miyang tapiri basingbu kurang jari.